Changmai, ko Akashvani Kohima, tauji 2026 yugu, sanaibu chang lamdan kangda. Tongna bungaglang vibau, Basuyam Jong, shangla, kongnyungaglang shong kai vida. Prime Minister Narendra Modi ai, hanbu Parliament a, ngaglau khangbu a laugai, hanbu Sansad ko, hanbu kamchang yua, hambu tu. Nagaland Governor La Ganesan ai, Nagabu hoba gorga matli, panyubu ko ai maibawa haula janyugai. Hoba Naga glabe laubu NSF tanggu public bu jamsibung lailudibu, aingsi angi angibu mat amaibu, shong ai kamsila amaibu kambai laugu gibau ko kai alongda. Shanga shatbu ngaglang pai kambu haudida. Prime Minister Narendra Modi ai, hanbu Parliament a, hawaibu ngaglau khangbu ba laugai. Hanbu Sansad ko, hanbu kamchang, hoba hanbu tu. Hawai laugai, latang India tidang dau hauda, kautak tidang dau hauda. Hoba ataku laugai, Parliament ibu, hanbu jam tanggu India tidang dau haulabu, hoba kautak ti ai haula ngalabu. Hanbu Parliament a Lok Sabha chamber ga hawai pangchong dau laugai. Ko jamong aing lausigai ko India matli koror 440 bu mangsang hoba Atmanirbhar Bharat tanggu maibu kambu mang hamaida. Hoba hawai laugai. Ko democracy bu lamchang. Hoba ko tanggu India bu kamtan kautak bula ngidida. Tan India matli pantau hanbu jamtau jewan ulin bua Modi tanggu jantindam anjin lai dongau hoba stem ama apila shanga longdigai. Prime Minister Modi ai miet hanbu Parliament ibua sengkol, scepter ko Lok Sabha Speaker Om Birla yua hanbu jama changgai. Chief Minister Neiphiu Rio ai matli yua Union Government hoba hanbu jamtang bua tuyubu pantau la nyansang gugai. Rio laugai Parliament ko democracy a pantau tau tikabau legislative body inggai. Ko yua hanbu jam yua policies pantau maibawa jali jakshagu haulabu togo mailam chanyugai. Nagaland Governor La Ganesan tanggu miet Chandmari a Gorga Public Panchayat Kohima tanggu lamdan libua hawai bungaglawa Nagabu hoba gorga matli tangjam maibua haugu gibu laula janyugai hoba Kohima gibu gorga matli shong tau tat lai mayan gi ko dugu adaku maibua haula lengai. Hoba hawaibu ngaglawa gorga matli Nagaland a kikangbu shanga janyugai. Aila liku Kohima. Hoba hawan kiku laubu Angami kawana dat kui madan nibaubu dau hauda. Ganesan ai laugai, gorga matli tangjam hoba shok gila mimbu tanggu lapsang lapkung dau jigu tangjambu maibua panyubu hapta. Ko tanggu Government of Nagaland ai hawan matli la indigenous non-Naga local gugai. Hoba ko lamdana Governor ai photo exhibition hoba gorga Singha Devi Mandir limjagu paigai. Ku Kohima Town Assembly Constituency MLA Dr. Zilotso Rutsoi gai lamdana ngaglawa gorga matli la State General Election 2023 tuyubu shanga nyansang gugai. Naga Club tanggu North Police Station Kohima Officer in Charge tau Laubo Naga Students Federation tanggu office hoba jam mat amaibu tanai Jawan Nat Leludi gonki kodo FIR dubu khado yugu hawanai chongai gai. Hawanai bilia khai duan ki gai, hawanai laugai lailuan gibau jam ko kap jam la madau shong at la nongguan ki. Lausi gai laubo dogan shong ki khabula kukla shanga tidang dau ngaglang kwa lausi gai. Naga Club tanggu madau shong la jam ko Jawan Nat banan apla nanggugai. Hibu NSF tanggu mat amaibu tan nok nyaibu jamsibung lailu digu togo laugu gi ko kaya ing. Naga kla bai lau gai, NSF ko saumu kuku gibu organization je, hoba leibu maibu chunggi hu dugu buga, tangbu janbu hoba manglan bua kilabu tu chauda. Naga kla bai lau gai, kau hoba jam ko hawanai bu, hoba NSF la shang la dama kuk la ngaulang kwa, lau si gai ngaukam limbu aku. Kla bai lau gai, ko civil issue inggai, hibu khabuiwa, khabu ko civil court tanggu ong chandat kujan. Khabu ngaklang shong adaku News on AIR app, hoba YouTube channel AIR News Kohima tila tikai. The Office of the Superintendent of Police Kohima dangu member ngau Special Investigation Team khangku kai. SIT dangu Naga Students Federation ibu jam lailuan gibau ko phailabu PRO Kohima Police ai laubu Additional SP Kohima Khulian SIT ko aulabu. Rights of Children with Disabilities workshop chalau ni Health hoba Education changa Protocol, Home hoba State Commissioner for Persons with Disabilities, PWD ai huilet kai ko Jawan Nath Ton ligu Tourist Lounge Dimapur a wan kai. State Commissioner for Persons with Disabilities Nagaland, Diethono Nakhro ai lau kai, state a health care system ko PWD shanga aila ligu kongniu. Hawan digi bu ko anap nangla pai jinai khonsang aibugi WHO ai 2024 report tanggu kubu non PWDs taugai PWD shong aigu mugu haibu junggi health care facilities saugu agibu tanggu. Deputy Director, Health and Family Welfare, hoba Nodal Officer for Disability, Dr. Nitovi Shigwe, PWD shong langgai mashu jagla shanga machong pantodo thangjama nongaila lankai. Prime Minister Narendra Modi met hoibu Mann Ki Baat lamtan Akashvani a Yuva Sangam dangu Ek Bharat Shreshtha Bharat madau shong yua hau gi gu haula ngidi bu gugai. Modi ai laugai Ministry of Education dangu matli hoba phangshong thangjaman tambu jela lian ikjai hawai sungan gi Modi ai Yuva Sangam shanga janyugai. Madau shong gaunyak hoba sang saman jagu state vi gudau gitu lidu didanla paida hoba shangbo bu Yuva Sangam a madau shong 4000 an tanggu state 42 kabanan ki. Hoba adagu paila chunggia mangdak bu dan adagu paigu didangu haula langai. Hoba Modi dangu dai kongyu gibu janyugai hoba machongla didan dila langai. Prime Minister ai laugai laula bu tunang shanga jaga longa Azad ka Amrit Kal saul anjin laido ngaubu bu Amrit Sarovar dangu sanggung manga district vigwa samachang jung gamanan ki. Manipur a hambu uyu laman kawan junga longan ki hoba police dangu ngaglang guba Jawan Nath Ngayang Kuki mangga bu shong hoba security force kibiu gai hoba Chief Minister N Biren Singh dangu Kuki mangga bu shong amai bu dangu terrorist lawan gai. Hoba press conference dangu ngidi bu army hoba paramilitary personnel shongai lam Kuki. Hoba force shongai sauni Kuki terrorist jam jikla hobu kibat kai. Kakching district a Dawan Nath nangna suspect gibu Kuki terrorist ai sangni kabu jam sawan to anyin sam jiku gai. Kishang agigu apu machong dan MLA jama haksugu ki hoba khoyua district administration dangu curfew jinan ki. Adaku kongyu ngaglang bai khaido maida. Prime Minister Narendra Modi hanbu parliament a ngaglau khangba laukai hambu sansad ko hambu kamshang yua hambu tu. Nagaland Governor La Ganesan ai Naga bu hoba korga matli phanyu bu ko ai mai boa haula janyugai. Hoba Naga kla bai laugai NSF dangu public ai bu jamsi bung lailuti bu aingsi angi bu mat amai bu ai kamsile amai bu kambai laugu kibo ko khai ai